Ja mogę ją podtrzymać. Chętnych nie brakuje. Też widziałem lepszych burdelach. Runda pierwsza. Dobrze! Pozycja! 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 Ręka głowa! Ręka głowa! Było ręka głowa! Ręka głowa! Presja barkiem! Ręka głowa! Spokojnie, spokojnie! Żeby cię nie przytoczył! Do dosiadu! Szeroko łapy! Do dosiadu! Spokojnie! Tak! Tak, spokojnie! Tak! Spokojnie! Celuj, celuj! Spokojnie! Pomału! Do dosiadu idź! Do dosiadu idź! Do dosiadu idź! Spokojnie! Tak! Spokojnie! Celuj! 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 Dobrze. Spokojnie! Celuj! Spokojnie! Dosiad! Dosiad! Spokojnie! Spokojnie! Nie spiesz się! Nie spiesz się! Sama wyjdzie! Sama wyjdzie! Teraz się nie spiesz! Spokojnie! Szeroko! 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 Nie daj mu! Nie daj! Nie daj! Spokojnie! Ręce na bicepsy! Ręce na bicepsy! Na bicepsy ręce! Ręce na bicepsy! Wyjmij te łapy spod niego! Tak! Druga też! Drugą też wyjmij! Wstań do góry! Wstań do góry i wyprostuj się! Tak! Wyprostuj się! Podchodź kolanami! Podchodź kolanami! Podchodź kolanami do niego! Podchodź! I do Tak, góry! podchodź! Nie daj! On będzie zapróbował trójkąt albo balachę! Do niego, podchodź! Na dwóch nogach, nie na jednej! Na dwóch! Na dwóch, spokojnie! Spokojnie, nie spieszysz się! Ręce na bicepsy! Uważaj, idzie na balachę! Uważaj, do niego podchodź! Bliżej kolanami do niego! Bliżej kolanami! Spokojnie! Spokojnie, spokojnie, tak! Tak! Dobrze! Spokojnie, dobrze! Tak, spokojnie! Cały czas podchodź do niego, napieraj biodrami, podchodź bliżej! Pomału i do przodu! Nie, podchodź kolanami pod niego, podchodź! Podchodź! Podchodź, spokojnie! Spokojnie! Spokojnie, spokojnie! Tak! Spokojnie! Spokojnie, spokojnie! Wyjmij rękę z tego, wyjmij rękę, szerzej na nogach, bo cię przetoczy. Szerzej na nogach, tak, wstań, wstań, przejdź nogi, przejdź nogi, przejdź, tak, przejdź nogi, Dobrze! przejdź bok, jest twój, kontrola, dosiad, nogi wepnij, wyprostuj się i bij, szeroko ręce, szeroko ręce, szeroko ręce, szerzej ręce, Mateusz, szerzej ręce, spokojnie, tak. Spokojnie, odpoczywaj! Tak! Nie da się przytoczyć! Nie da się przetoczyć! Nie daj! Nie daj! Nie daj! Ile czasu? Przyciągaj go do siebie! Przyciągaj go do siebie, cały czas! 50 sekund. 50 sekund, odpoczywaj sobie! Ty wygrałeś tą rundę, spokojnie! Do niego, przytulaj się, tak! Na bok się skręcaj, na bok i za plecy! Pół minuty, za plecy, bez za plecy, wstawaj, plecy, jest! Dobrze! Dobrze! Tak! Tak, spokojnie, presja! Odpoczywaj, to już wygrałeś tą rundę, odpocznij sobie! Spokojnie! Tak! Odpoczywaj sobie, Mateusz! Odpoczywaj, spokojnie! Złap oddech! Tak! Spokojnie, nigdzie się nam nie spieszy! Runda jest twoja, pomału! 10 sekund! Teraz Derwis, pokaż kto tu rządzi! Pokaż kto tu rządzi! Derwis, tak! Tak! Jedzie z nim! 10 sekund! Plecy! Pokaż go! Podjedźcie! Dobrze! Dobrze! Spokojnie! Ręce na bicepsy, odpoczywaj! Spokojnie, Mateusz!